Kiri nteto ingi nandi, antu bakuru kuuma Mara ni bakuromba thirikari nene kubaigirwa kiao na kuthingatira mbecha iria bamukaira cia ukurune. Baugite gwa kwi mieri 5 nandi batakinyirwa ni mbecha iji na uturo nandi ni bubomirite. Ni batariritie mathina kathumba jaria bagukurukira jamwe kinya jari wagi bwa irio, undi mpara yandite nkunyu ntere mwanya mwanya nthigurune ya Kenya. Kiri kuthingathingatia na nkinya kwinjainja, turethira mukuru nkambi wa Njiema, mbari cia Nkobo, wandi ya Mwimbi, kiri gicigo mbunge kia Mara, ata kuri kuuma nyomba rukiri ambiria ntugu. Mbitawa Jeremia, nibu mbitawa, yaani ngetwa Musa. Nkambi ari umwe wa akuru magana kiri gicigo mbunge kia Mara, bara batoro bona gintu, Nkambi ari na ukuru wa mianka 85. Ni thina mbonaga ya kuuragirwa mbura guku nontu nti nwa kumbakira nyomba, na nticionaga. Nticionaga. Na ntona kumbandika. Nkaraga ategwa nari kithakani. Mathina inkuthoma nkambi nyomba iri ya mpando, gitanda nkambi atiri gia kuria gwake igiatuikire kinyamara ntugu gwa ntugu. Na nakio nja ikiendaga mbia, guti muntu utwire mbia. Na nkaciondakira mono. Riu muthemba nita wa kuria, nwamuretagira rimwe atina gia kuria, na au gwakwa naku kwina gia kuruma, to mwanka ndimurumie. Bantu atari araja kuuma gwa nkambi turarikana na mwekuru Catherine Ithiru wa Muciri. Mukayo nwatwa nkambi amwe na gutuika gwe ari mubangonu wa kithirikari, indi atiririkana ria muthia kugwata mbecha inu. Ntiririkana. Kiongo jantethagua na kugura kanyamu gakwa ga kuria, na igantethia na kugura ga gutuga. Itikwoneka nontu ona kurimithia ri, migunda iu atikeri miuru. Thina cia gia kuria mono mono kagita aka kathigunku na kagita kayura. Imo mathina ma Ithiru na nkambi na nkinya akuru bara bangi magana ndeni ya nthiguru ya Kenya bara bari mubangoni wa kithirikari wa kugwata mbecha. Muntu nkambi kumama kwae, kuria kwae no thina. Na niu ndi ta muturi wae, ningeragia mono buria tumba gutethania na nkambi. Ninkwona be thinani kuuma mieri iu 5 bathiritie batigwatite gintu, na ninkwona aneura riria ri nario riri ku thaa ino ni rikuthi na akuru baingi mono, tontu batikwona support ya gwi support nayo, ni baronaga support ya gwi support nayo kagita ka Uhuru Kenyatta. Amwe na mama monthe akuru baba barombete thirikari kwandikithia antu bara batari mubangoni uyu wa kugwatithua mbecha kenda kagita karia ikaro ciuma baumba gutetheka. Na antu aa nandi na tu tujuju twatigirwe, na tugutigwa au. Nwanka nkianaga natu au na ntumbaga. Ii cukuru ni bakuthi, ni ntikumba kuthi kwira nombi, nontu ki, nkutikio nkwona. Ii, twakuthurire na wendo, na wendo buria bunene. Ii, na riu turirikane, tio turi na macinani tutikumba kuthi. Aturi na nkinya amenyeri ba akuru ta baba kiri guntu mwanya mwanya noka bakwangaika, bakiugaga ibwega thirikari ya Ndagitari William Ruto ibeciriritie ta bura thirikari ya Uhuru Kenyatta iraturaga kurumbuia akuru baba. Ruto, turirikane buria twaririkanirwe mwana wa Kenyatta. Itaia na ntikumba kuthi ni mugongo. Bubwenderee kiri thirikari ya Kenya Kwanza, na bau baandikirwe batibonwa mbeca barekererue mbeca ciao. Na mwanka thaa ino kuuma mbeca iu riria ciaurire, ona mandeni twinamo cukuru maingi mono, na gia kuria nakio tutikwona gia kuria. Kwogu ni ndiromba William Ruto ni aturirikane o buria turaririkanagwa ni mwana wa Kenyatta, aturumie gintu. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.